Karbi Anglong an angdang si Rongker karklipo. Halabangso Rongker karkli kaphijo atum aphan an sitame nelitum APHLC ahin sitame itum asar pen tame labangso hirjume kepajir doji. Lasi labangso hirjume pajir along alangliphan si neli apor pilo, Karbi Anglong arat do-an aphan hirjume papi aphan si neli, alangliphan si neli apor pilo. Chorolo, lapen ningkan kimi akardom ta Karbi lapen Inglong arat atum aphan anta pijirlo, kardom. Penap ke Arkoi arni, pho arni lo. Labangso arni si ha ASDC ahut, ASDC atum kaha kachari ahut pen isi arni si hokveklo, lapen la Arkoi pho arni si Rongker pedolo, lasi labangso aRongker aputhak si Karbi kedo-an ninghok le do tame alanglitum kadokave ilitum aphan, nanglitum aphan ning kangsam akardom pajirlo lapen labangso aRongker mesen pen katalon arkli thekpo, talon thekpo pusi neli ning thelo. Arnam, Hemphu Arnam aphan panong si itum talon lonang pusi kadokave aphan ta choningrilo, kardom. Lasi pini labangso Karbi Anglong Rongker karkli ke ajahak atum pulo tarik 5 aphrang ASDC nangchari bom ahut, ASDC atum kamatha mesen, halaso ahut. Non ASDC kali lake. Halaso ahut ASDC abang kamatha mesen si alanglitum labangso kachingvai abangke Karbi Anglong ta batai si le itum labangso aRongker katalon mane karkli abangke itum batai si klemdet nang Karbi Anglong arat ta pusi kachingvai dolo. Seta komane arong abang kaprek kaprek dokok sitame isi abangke Rongker ke ajo Rongker ta do, anerlo Rongker ta do. Lasi halaso labangso keklem ta do. Seta Congress a-government vangdet pen labangso aRongker pi apotsi apor lar thuphak ma, labangso alam nangli rat aphan pa-clear noi sa. Kopi apotsi kelar apor lo, neli Congress labang ke pu thekthe pu un. Laso alam abang kopi apot tong kelar lone labang ke, non amat ke chinidakdedet apot jo kipu sung hoihoi. Seta neli kamatha kopine dobon pu jok aphan ta neli piti ningtungte seta Congress ahut kopi apot tong labangso kelar apor. Kelar plot lone lake akam ave mati di, larle pin ta choklo mati. Halaso ke lasonlo sir. ASDC kachari bom, halaso ASDC kachari bom ahut abangke Rongker pulo 5 January pusi tarik 5 si hotlo, Arkoi tarik 5 si hotdetlo. Te hotdet pen holiday mane kangkir tame la itum lapilo office ahem kangkir tame itum padolo. Seta pini arni abangke ako Congress a-government vandet pen ako lar thuplot pensi ako non ke ha February achiklo an pon chudet. Te la kopi apotsi February achiklo ponlo. Rongker ke dolo pu neta chinilo, Rongker ke Than Rongker, Theli Than Theli Rongker tho, Soklim Rongker ta ho, Havar Rongker ta ho, pipine Rongker dopiklo. Seta pini labangso aRongker karkli amen pensi pini abangke anuttin a-government ne vangsi kelar pu abangke lake chelonledetji. Seta kechengsi kopilo itum ke chesik. Halabangsi itum chesik nangji pulo. Seta pini Karbi Anglong abangke labang ta itum kamatha le damdedetlo. Bang kopima itum aphan nangpinkhat, halasi itum kekroidun asonsi. Mandet ason nang. Arnisivet klemvet si keme pu henlo non neli nathu pen kipu kangtung ke. Anke penap tarik 5 karkli atum ta dolo. Oi. Anke mo February karkli atum ta dolo. Oh. Pulo tangte a-Karbi si ikhai vetlo. Oh. Non February tarik 5 karkli ta Tokbi Timung atum si arklipo. Penap January karkliji tarik 5 karkli atum ta Ronghang hem asor tho, Timung hem asor tho atum si cherap titupo. Te aphrang pen nangkedo nangkeja cheng kopilo, halasi itum klem nangji pulo. Lasi ilitum a-Karbi ke kachetonte ta ladak ta isonlo. Ajahak atum la ini la thangbak be ason ave pacheton kangtungte lapu hedi. Unity kapedo kangtungte lason nangnak labang. Labang ilitum chetherak meme ma chijinso memelo, ning ta oi memelo he. Lasi la Rongker alam aputhak abangke nanglitum tame neli nangliphan neli pini abangke labangso talk show pen neli nangliphan arjudetpo. Nangli ta inut a-Karbi lo. Nanglitum tame adhorom prekjam tame Rongker pu ahormu do ma? Nanglitum ta. Nanglitum ta ha keplang ke Karbi lo mati di. Karbi lo, non ta Karbi. Karbi lo he. Seta nanglitum tame labangso Rongker pu ason keklem dun ason do ma sa? Rongker kopi athelo. Lahelo neli kachini dam ke, neli po atum nangkethan ateng ke, nelitum tika, neli po ke lake Kathar Sarpo asopo lo, lapen Kiling asangho dothulang Siti Kiling pu, alangli hala Kiling Lindok asopo, alangli abangke. Tika si dorapetlo, la alanglitum ke Ronghang Rongbong asor apot jo. Amatsi alanglitum pulo Rongker ke kaheno kali lake mesen. Athema Rongker alamthe abangke ningkan arjon ta mavur makrem pen kejokji aphan, soitan hi-i nangpisung longledetji aphan. Keso lasi, ki-un-e lo he. Keso ki-un-e, ki-un-e, lahai pen nangpajok-i. Keduk kesung kavedetji aphan. Laphansi kangchir kalang-it anta kavedetji aphan. Jasemet ke neli kachini dam halaso ahut la hi-i pen ne papevang longledet nangji, mavur makrem papevang longledet nangji ningkan arjon ta pu aphansi karkli la Rongker pu abangke. Kalang. La amatsi haladak tika asor aphrang akesar atum pulo je itum ta labangke me ke lake, keheno akam kali ke lake, pujo. Ke mesen ke lake, Rongker pu ke lake. Lapot Christian atum ta klem nangji pura January 5 tarik pen lone, 4 tarik pen lone, ba January 9 lone, 8 lone, seta January first week lo. Second week ta kali, January first week angbongsi irui akangthim, arni kangsam. Arni kangsam ba ingting hoihoi lote arni kangsam lo. Kardom doji, lam akeme chethanpo, lun lunji, jatji titi latum ke. Neli amat ta thekdunveklo, netum ta klemdunveklo. Lapen halabangso ahut sok keroi ta ketang ba sok keroi apor lo apot jo. Sok keroi ketang abisar lo, rimvet titi apor lo, rim-et elang, seta buivet titi apor lo. Sok keroi relang. Monit atum kam jajang muchot ahut lo he. La amatsi girja along ta monit dopikpik, la ajo kardom abangke irui akardom pu kipu ta ha aphi ke, la Rongker aphan Karbi atum hadak ke pu ke irui akardom pusi puthurong titi hadak abangke. Hadak la Rongker apotsi kebilo anta halaso lapu. Kalang, kalang. Neli pun lapen hala Kiling asangho arleng kethe aise lo, alanglitum palok Kiling abangke. Alanglitumsi la kejapon halabangso ahut. To choklo kadokave aphan ta lasi. Pen isi alam abangke pini labangso Karbi Anglong pen kepaklangpon Assamese abirta, Solangdo pu abirta, Assamese alam pen ketokpon. Karbi Anglong 2017 to 20 angbong lakh isi sose school kedunde osomar dolang. Lapen laso angbong abangke suri klepi abangke child labour, lapen 9000 abangke child marriage pu abang thek abangke pini klangham asonsi theklonglo. Anke laso aputhak kopi apotsi 1 lakh a-osomar atum aphan pi apotsi non ta school padun thekthedetlo. Labangso aputhak nangli pilo pu apotsi. La konat apot pensi ke-endunlo la newspaper atum? Newspaper atum konat petok latum ke survey kelongle, laso abang non mat ilitum dak clear tokte langbom. Latum dolo anta latum details alangtum along dolo. Lasi laso ateng pulo tangte ilitum quality education longji ma? Lake labangso 1 lakh sose, lakh isi sose a-osomar atum lo porhehedetlo. School dun longledetlo pusi dak atok. 1 lakh sose Karbi osomar atum school dunlongledetlo. Non amat la 2017, 2020 angbong aningkanvang 1 lakh sose osomar atum school dunlongle Karbi Anglong. Jasemet Karbi lapen la Inglong aso atumlo. Child labor. Lapen ke suri krephli atum osomar atum abangke child labor. Lake child labor pusi Ingraji pen pulo. Labor mane sakor. Labor he, mane hajira kedun, ba hajira kali la labor pulote kachipiduk pen hedi, kam keklemdun nang ha, phule kangthi karkok, phela ke, kadokave la kasa-ur akam hotel, an. Hotel along. Hotel along, restaurant along. Seta keven akam la kadokave keklemdun. Nerlo sini sini lapu labang ke. Nerlo sini harjo baji nerkep anbak an. Lapuson ita bhata along keklemdun. La kadokave akam Karbi osomar atum suri krephli pusi pu. Dak Karbi Anglong lapen along kaprek lo kedodun. Lake netum ta chini peme alam lo. Kaita pu tangte, eba pu nangkoklo. Hala Sumila Ronghangpi atum anta lasonsi kephodunlo. Child labor lo. Lapen non Bijoy Senar pu oso ta non ha Nagaon si do, non anta la ta child labor bomlo. Ha 2013 aningkan si alangliphan pondet pen non anta ahem pachedam longledetlo. Haladak Oriya Gaon alongsi papedokoklo. Lapen ke nelitum Morigaon a DC office laheihui alam arjudamlo. Morigaon a DC a office magistrate atum nangthandunlo, lapen hala social welfare officer atum nangthandunlo, Morigaon a district amatsi suri hini sose a Karbi osomar atum son kachipiduk nang child labor dolang pusi halatum nangthandun. Lapen non ako isi abang da child labor la school lasonlo. La school kedun longle pen school kedun ala kam kachipidukdun bang ahem sakor dodun thu nangrong. Lake kachiplang-i ke Karbi Anglong ke jasemet Karbi atum aphan ke sorkar pen kipi nangji. Kangjinso pen le kipi nangji pu kali. Kipi nangvekji, alanglitum longvek nangji. Laso a poisa tangka pipedet apot. Sakori ta pipedet apot. Lasi child labor dodun nangkoklo. Osomar atum sakor do nangkoklo bang ahem. Lata. Keche atum ahem. Jasemet ke. Kopi pusi dodun nangkoklo? Kedun nangkok ke latum Karbi atum aphan piduk varetlo, la itum a council atum lapen government atum. Government atum mati. Sakori pipedetlo. Oh, contract pipedetlo. Contract pipedetlo. Lapen job card ta, a card abang ta, amonit atum pachibi longle ha komane political amonit atum, a leader so la rong bethe kedo ajoi, kejoi phro a leader so atum alongsi chibi-etlo. Lapen halatum job card apoisa kepi nangji ta pipedet titilo, jerso pichom titi anatlo. Lapen hala ration card ta lata amethang alongsi pachibi longledet si hala political a leader so joi phro titi rong bethe joi phro titi arideng si chibi-et amatsi la rong aso aphan papisung varetlo. Kesung pen apotsi osomar atum aphan lo paporhe longledet si, paporhe un-edet si, ha bang ahem sakor bidun nangkoklo. Lapen school ta avedet apot. School ta avedet ke, a master ta avedet ke. A master ta bang, ha bang adet pensi bang akhei si a master dak vang rong ke di. Amat alanglitum ke Karbi atum aphan, Inglong aso atum aphan ke lake ingjinso akam ta avedet, ingjinso sedetlo alanglitum. Lasi lo ta thanthedetlo. A school ta ingkir-et asonlo non. Kangkir si ke-onglo rong bethe ke. La apotsi itum asomar atum ke sakor si keche atum ahem si dodun nangkoklo. Lo kapaporhe, amen ke lo kapaporhe pusi pupu. Lo paporhe pupo, paporhehedet. Kam pachipiduk nangvaret, aduk inghoi nangvaret, ajahak atum aphan ke akeng ingchin ari pensi kekok si ha guhali, mane chainong kekok athai si kebidun. Lason ta itum longlo lake Nagaon district angbong si. Lapen son thakthak si non anta dolang, son bi-olang. Van school ke, school amen ke school aphanlo seta school ta papidun longledetlo. Lapen sir, Isi alam nang-arjulang sir, BPL alamde. Below poverty line pulo Karbi Anglong. Poverty line. Poverty line. Poverty line. BPL atum ahem arit atum jongsi kemesen ahormu cholongle pulo tangte laso osomar lo thekser pu nangli ningthe ma? Kemesen ahormu jongsi latum chodun longle pulo tangte latum aphrang kamatha kemesenji ajakong ri ma nangli puthot ta? Lathu ke chinilo alam lo, osomar atum aphansi pecho pejun long pememe pulo tangte lake aning ta re-o thekthedetpo lake. Aning re seta hala aning abang akere apot abang, intelligence pulo hala abang akam pedo thekthedetpo lapu alam abang ke. Kenangji apot ahut he? Kenangji ahut pen kenangji ason aphan akam pedo thekthedetpo. Hala psychology along kipu ke aning kere ke lake pebat ta un-e, pekom ta un-e pu labang ke. Parlu ta un-e, pethe muchot ta un-e, pisun muchot, pe-ong-e muchot ta un-e. Seta aning kere abang ke a training abang ke pime pu, hala ta pu. Si hala training kipiji a brain aphan, a training kipiji aphan abang ke avarsai ke avedetpo, jongsi chojun long pememe lote. Lalo. Lasi ako dothulang, pinangve labangso talk show along abang ke ako neli nangliphan nangkarju-i pon abang ke lahenlo. Karbi Anglong non ilitum kedamtang MP election along ta neli vandetpo he. Neli teneni ako la ison alam pu ingtung. Lapu-an osomar, lakh isi osomar school porhedun longledetlo. Lapen keche atum ahem si sakor bidun-etlo. Lapen haladak sakor ta lo kaporhe amen pensi sakor bidunlo. Lapen ke hala akeche atum ta Karbi amuluk kape-ong-eji aphan as Ohomia ba bang akhei amuluk kachepechanji aphan a-osomar atum aphan ahem pachevoi thu longledet. Pachevoi thu longledetlo, lapen ke nangtum hem le dam seta, hem lerok ta nangtum Karbi alam ningje ridei pusi nangkepudundun pusi pu. Lapen apo ape atum le chelang dam seta pachetong longledet titi. Non hala Bijoy Senar aphan apo ape atum dambomlo seta asap ta pachetong longledetlo. Non 2013 aningkan pen non ningkan 10 ta kedo thulo ke di. La pachetong longledetlo. Anpen oso ta porikha le pidun seta fail ta fail-et puta arjulonglo. Matric pi, pavi pidunlo fail det. Puna si ke fail pedet jilang. Sakor si birong de ke di. Lasi non ilitum kipu kangtum abang nelitum APHLC pen nelitum rat atum aphan kachoningri. Rong asar atum aphan kachoningri. Riso basa atum aphan kachoningri. Klengsarpo atum aphan kachoningri ke lahelo. Servan kep atum aphan kachoningri ke lahelo. Nanglitum methang arong osomar kedo anta keche atum ahem ba bang kaprek ahem ke bidundedet ra oso lo kapaporhe aphansi klemvek nangji. Kalang. Arong amethang a-school along. Non neli theklonglo Chinthong a-school, Chinthong area. Hadak school do seta rong a-school along oso api apo atum lo paporhe ingtungte. Ahom alam papethek nangji pupo, ha keche ahem toidundet titi. Lason ke pini non pen aparar ke vi nangnelo. Athema mo nanglitum chevandun longledet, chevan longledet ta thek, hadak ma thilot ta thek, thi ta thi-olo pu netum arjulonglo, nangthandunlo netum aphan. Lapusi Chinthong chot kalilo, Rongkhang ta lapulo, Duar Amla area ta lapulo, Amri ta lapulo, lapusi lapen along kaprek kaprek anta pu Donghap Bethi anta son dolo, lason kevedetji aphan rong asar atum aphan itum choningrilo lapen rong along kedo itum thek muchot amonit atum aphan anke laheihui chelangdun nangji. Pining non ningkan kimilo, school lo kepacharli, lo ke admission ke-en apor nangkelelepo, la admission ke-en ke rong Bethi a-school si pachethanvek nangji, lapen jongsi rong pachethan un-e dunde pusita Karbi Anglong arlo le lo paporhevek nangji pusi neli choningrilo. Lalo. Lasi apor ta dolo, lasi pinong-ave ke la-an pading-o-elo. Kado-an dak kaprek arni. Nangliphan kejutsi alam nang-arjulang, sir. La non Karbi Anglong hala border alam apot neli nong-ave nang-arju-ikdetpo. La non malom labangso alam charvo sai asonsi theklong. Karbi Anglong district kesengcheng ke Bokajan pen vanchet tangho, ha Sibsagar pen vanchet ho, Nagaon pen vanchet pusi pachethanglo he. Seta ahokpet ke Assam angkang ke lake Karbi Anglong lo kaprang ke. Kalima. History jongsi phurkimo langdamji pulo tangte Karbi Anglong lo aphrang ke. Ta Karbi adet lo ke ante. Ante ilitum le kevanchet kalilo pulo ke ante. Ilitum le kethandun kali. Ilitum si bangsi kipikang. Le kethanthu lapu ya, alam abangke. Ilitum si, pu kali, ilitum si kipidet ateng lo pu. Itum kelang ta chok pu ateng lo pu. Kalang itum si pidet, pidet amat chedandunde det laso ahut. Bang kethan ahut kethekdunde lo chedandunde det. Lapen kachedande ta eson abangke a-Karbi atum amatsi akur chelardun-et. Convert lo he. Convert dun-et. Ohomia cheplangdun-et. Lahelo kacheplang-i abangke. Bisar alam, Golaghat. Golaghat town arlo hadak Das Company pu do. Haladak anta Karbi area lo pusi aphrang pen pulo. Town arlo Das Company do. Haladak anta Karbi area. Kamrup district. Hala kepandam adu. Pandu. Pandu. Haladak anta Karbi arajyo lo. Anke kopusi non ante Kamrup along kedunjuilo, Golaghat along kedunjuilo. Golaghat puta lata kulat kehat pu apotsi Golaghat pulo. Kulat pu apotsi Ohomia atum gola pu kepu. Kulat pu apot, kulat pu, dukan pu apot. Kulat pu amatsi gola pu chom bang nangningjedunlo. Haladak Dhansiri alangroi kehat along, hadak dukan dopik pusi pu, halaso do-o, do-o emene he seta halaso arni ahut ke do-o ason lo petheklong, do-o lo dukan, amatsi la kehat along, dukan do-o pusi dukan kedo akehat pu amatsi Golaghat pukok di Karbi alam la. Ai Karbi aret adet lo. Kamrup Karbi adet lo. Morigaon Karbi adet lo. Nagaon Karbi adet lo. Dei. Ante kopusi la kethanpon-et ra Karbi atum kangsamdunrilo. Kangsamdunri atheke a-Karbi atum amatsi che-convert dunthu-et. Lake non neli le kaningje alam kali, lake Narayan Goswami pu inut amonit, ketok abang sa, Assam Sahitya Sabha amonit, alangli ketok akagos do, hala pensi Doctor Phukan Chandra Phangcho. Phangcho. Alangli kitap along, The Karbis of North East India along, haladak ketok do. Itum aphan nang-convert-et le. Ako convert, kopusonsi a-convert lo. Ahok kali pu ba ahok, ahok he pu nanglitum mathadam, langno aproman kopilo. Keridam nai ke. Ohomia pu ajati do ma aphrang? Ave. Ante konat pensi nangchonphlut lo la Ohomia pu ajati. Arnam ton nang suntuk ma silam voi voi den ma ningkan pho aphrang. Ne ningkan pharo pho aphrang. Kali ke di lake. Kali, kali. Ningkan pharo pho aphrang ke monit akimi ke arnam nangselam lelo ke ante. Selam lelo sir lake. Ha man 2 million years aphrang si keselam ke ante lake. Amonit aphan ke. Lapu konat pensi la Ohomia nangkeklang. Ohomia pu abang ke lake monit si kapinchong. Oi, lake itum Karbi atum aphan convert lo. Chomang atum aphan convert lo. Naga atum aphan convert lo. Boro atum, Garo atum aphan, Kuki atum aphan, Dimasa atum aphan convert lo, Langlu atum aphan, Rabha atum aphan convert, de Mising atum aphan convert si. Lapen Arunachal Pradesh asor aphan convert si, lake convert tang atum aphan ansi Ohomia pu kapinchong. Ante itum amonit si Ohomia cheplangdun-et amatsi hala itum adet thanpon phlak ahut ta itum apoti dunji abang avedetlo. Kalang, kalang. Hadaksi dukbomlo ke, mute amonit si chelar-et chotlo ke di. Kalang. Amonit atum chelar-etlo. Lasi latum ka-apoti dunji, ka-oppose dunji atum avedetlo. Amatsi itum Karbi adet si Kamrup ta pinchongdetlo. Nagaon ta pinchongdetlo. Lapen ke Morigaon ta non aphi pincheplanglo. Golaghat ta asonsi cheplanglo. Itum Karbi Anglong, Karbi adet si. Lasi itum le Golaghat Sibsagar adet kethandun kali. Itum le Kamrup adet kethandun kali. Itum le Nagaon adet kethandun kali. Seta alam abangke kaparlin. Karbi adet si kethansi Kamrup pinchonglo. Karbi adet pen thansi Nagaon pinchonglo. Sibsagar lo. Karbi adet pen thansi Sibsagar pinchonglo, non Golaghat pinchonglo. Lahelo alam abangke. Seta monit atum aphan non ke abangke than abangke Karbi Anglong si, pensi kene keseng tangho, Jorhat keseng tangho. Karbi Anglong kalilo, Karbi Anglong pensi Golaghat kesenglo. Kalanglo. Kali ma sir? Kalanglo. Karbi Anglong pensi Jorhat ta kesenglo, Sibsagar ta kesenglo, Kamrup ta kesenglo. Kalanglo. Lake Morigaon ta Karbi Anglong pensi kesenglo. Lasi Nagaon ta Karbi Anglong pensi kesenglo. Nagaon pu ke aphrang a-town ta avele. Avelo. Aphrang ke British atum kevang ahut ke Puroni. Puroni Godam. Godam. Alongsi subdivision kebi ke ante. Puroni Godam. Lasi Puroni Godam pen aparte akaprek themuchot athai pusi dak Hakkiri Adong. Hakkiri Adong. Hakkiri Adong vanglo. Hakkiri Adong la Langroi akung, Hakkiri Adong chenanam ke Langroi pen helo muchot. Lasi DC ahem, SP ahem, DC office pi ne ke Langroi akung latum klem ingtungpik. Dibrugarh ta Langroi akung. Tezpur ta Langroi akung. Ninghok ta Langroi akung latum klem ingtungpik la British atum. Amatsi Nagaon ta la Morikolong alangroi akung si latum kimlo. Lasi adim ta Rongkimi pusi amen irthudetlo. La Hakkiri Adong aphan Rongkimi pusi irthudetlo. Hakkiri Adong aphan ke non ke Khagorijan pusi pulo. Lapen ke la DC office ahem hewenai kimvek adim abangke Rongkimi pusi pulo, lasi Nagaon pu. No pu ke akimi pulo, gaon rong. Rongkimi pu aphansi Nagaon pu. No pu ke akimi aphan ke. Oh, la aphrang ke itum Karbi arong lo. Karbi arong sai selo la. Lapen isi alam lo, sir. Karbi adet lo. Isi akitab along ta dobon asola. Assam is the largest population ke Karbi henlo pu di. Kalang. Ke-ongnei ke Assam ke aphrang ke, ke-ongnei largest population ke Karbi henlo pulo tangte, de lahai a-Karbi ke non konat dam-et ke, kithi-et kali aji ke. Kalang te. Kali ma? Lahelo le, mo convert ke? Oi, convert e, lahelo. Kithi ta kali. Oh. Kekat ta kali. Kali. Oh, convert e. Kithi pulo tangte, jitu hala a-details abang doji bonte. Doji ke. Data ke. Oi. Ako lake nephan ne nangpachobe ta jok ta un-elo. Athema nepo aphan a-convert tanglo ke. Netum ta Medhi pulo ke aphrang. Lapen ne, kaita itum ningjebomlo. Itum aphan convert po, akur ne pine ente Deka lapen Bora lahelo. Bora. Oh, Deka abangke Risomar pu pu. Okarjang pu. Anke ningkan throksi kep, ningkan throksirkep amoi chingkivon asarbura aphan de Deka pusi pubom titi, kopi apotlo. Kopi apotlo latum Deka bom. Deka bom atheke, latum aphrang Karbi lo, amat bang a-society, bang ahomas along kelutdun ke, hadak ke akimi cheplangdetlo. Lasi latum aphan Deka purong titi, non anta. Sar-eng aphan ta Deka pubom. Lapen Bora pu ke phak pu ke, lake jok ta chinilo non ahut ke. Kalang. Kopi apotsi phak pu ke pu. Kopi apotsi Karbi atum aphan convert pon ke phak pu akur pi varetlo. Sa-or pi. Lake ilitum ke kacharju nangji, ba karju nangji alam dolang labangke. Arju nangpo. Arju hur nangji labangke. Lasi pinangve abangke apor ta dolo, pini chihek pensi itum kadokave aphanta pini labangso Rongker hirjume kepajir labangso apor nelitum enponlo. Lasi Karbi Anglong penap Rongker karkliji, arong arong pen Rongker karkliji akurusar pen chenglok keklem kedam riso jang atum mephun meji aphansi nelitum APHLC ahin sitame nelitum kadokave aphanta hirjume pajirdunlo. Pen kadokave ta chephong chengchek avepin pen, kadokave ta mesen pen karkliji aphansi nelitum APHLC ahin pen ta kadokave Karbi Anglong arat aphan ta nelitum pen ta hirjume pajirlo. Lasi kejutsi sir aphan ta labangso hirjume kepajir aphansi neli kejutsi hirjume pajir aphansi nangphan apor pilo. Si mo kecheng ta hirjume kepapajir akamsi chenglo. Non kejut ta ako hirjume. Penap non arni kangsam penlo, non penlo kachesik kachedang, ilitum pini nerlo seni penlo kachesik kachedang, arnisi penlo town kedo atum ta arong chedamlo, la Rongker, ilitum ning kangsamjin pen, lapen mesen pen, dei, ning kangsam chot le mesen pen keklem thekji aphansi kadokave atum aphan ta hirjume pajirlo, ning kangsam pajirlo, kardom. Kardom.